Ti nyari niriba ni ni respondiri to laa bini maa shɛm ka shɛhi gba ka so tiya ni Dagbaŋ baŋa ni bɛ mali yɛltɔɣa bihi pam. No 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 like sometimes if you are not proud of yourself di che ka so feel proud ka yina ni o ti niŋ binshɛɣu ka a nyɛli problem. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyini kpe heaven kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247? Lala n-nyɛli kamaa ti ni pun niŋdi li shɛm. Yuŋ paaya ka buɣinoo ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣ kpɛm n-faai siɣi. Bɛ kaali m-bala naa buɣinoo ŋɔ n-lahi kum la. Tiŋ naa bi che ka bɔhi, Eh, tiŋ naa ti yɛn pahi la suɣulo ka ya naa di che ka a suhu zɔɣiri ya. Danaa paɣa n-dɔɣi bidibiga ka buɣinoo ŋɔ maa kum maa. Program ŋɔ yuli m-bala. Kamani how n-nyɛ li, a mi ni tooi boli ti a buɣinoo ŋɔ program. Eh, kpe ŋ-ŋɔ yɛlli din kana di yɛlimaŋli ti ni mi li shɛm kamani how program zuɣu ka ti yɛn zaŋ li ti a. Di viɛlimi bee di bemi kpe ŋ-ŋɔ ti ni mi li shɛm ti yɛlimaŋli tatariga ka ti yɛn yɛli li zaŋ ti a. Ka ti yɛn zaŋ kpe ka zaŋ paɣiba ti ti kpiɔŋlan Naawuni ni o ni lahi niŋ ti yiko ka ti kaani ti ti zani kpe ŋ-ŋɔ n-zaŋ episode ti a nyin ŋun nyɛ ti viewer ŋɔ yaa n-nyɛ highlight. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247? Have you registered your SIM card yet? To stay connected to all MTN services, register your SIM today. For English, press 1. For Twi, press 2. For Ga, press 3. For Hausa, press 4. For Ewe, press 5. Welcome to Vodafone Ghana. For English, press 1. Sa kan kasa mia 2. Ke ganrimo mia 3. Don Hausa, danna fudu. Nye komenu kono kebini yoshika n'ehwehi keje ụtọ n'oha ali na agbakwe nye enyono. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247? Okay, welcome back. Pumpɔŋɔ ti yɛn saɣisila naba n-kpe waani. Episode ŋɔ maa yɛn niŋla short, ti bi yɛn niŋ tab yɛtɔɣa waɣila. Eh, maybe binshɛɣu din ŋme maa a yi bi nya di understanding. It's about the telecommunication companies maa yɛtɔɣa. Eh, a bɔri bee a je, eh, ni yɛri tiri a ka a wumdi li bali shɛli ŋɔ maa, dini n-nyɛ Dagbanli. N mi ni bi lahi yɛli li mi ka yɛn yɛli ti a kaman m mabiisi ti ni yɛri li shɛm, eh, ti ni ŋmampirisi, eh, ti gba zaa bela Northern Region la. A mi a baŋya bee? Eh, ka naan che ti Guan, eh, relative, bani n-nyɛ Gonjas, ti zaa bela Northern Region. A understand ya? Five northern regions kaman northern part so a lee kana ka ti wali wali. So there is a issue with this telecommunication networks ka bi zaa because di di tumi ni percentage maa du so di yi be tiŋa di tu ni ti che ka niriba nyɛ di understanding. A yi kana ti yuli MTN and Vodafone eh, ti tooi mali eh, helpline call ra customer care a yi dial 100 ka call a yi mali problem with a service ka call n bɔri ni neesim bee na a yɛn ti complain bee bimbo bimbo so ti ni niŋ maa a nyɛli like whether a bɔri bee a je eh five northern regions ŋɔ zaa ka lala two telecommunication networks ŋɔ maa kamaa ka bɛ ka bɛ kuli bi yuli nyɛ ti languages maa zaa ka di kuli ʒiya a yi be five northern regions ŋɔ din shɛli zaa ka a bukaata gbaai lala communication networks ŋɔ maa shɛli ka a call ba Isada ka a baŋ la a yɛn niŋ shɛm n-yɛli Gbengbɛhili bee n-yɛli Silimiinsili bee ka a yɛli Kambɔŋsili bee Ewe bee Gaa. Di mi zaa ka ti balli m-bala. Ɛɛh di issue kana Facebook and Instagram and other social media platform. Ɛɛh ti nyari niriba ni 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 respondiri ti to to lala bini maa shɛm ka shɛhi gba ka so tiya ni Dagbaŋ baŋa ni bɛ mali yɛltɔɣa bihi pam. No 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 like Sometimes if you are not proud of yourself di che ka so feel proud ka yina ni o ti niŋ binshɛɣu ka a nyɛli problem. Yes, nyin ni mi phone yɛltɔɣa maa n-che ka a mali problem maa. Di tu ni Dagbaŋ ku ʒiya ka Zabaɣa ku ʒiya n-ti kpuɣi phone call telecommunication maa yaa eh like ka di pick ka o gba language maa dialect maa ka di beni for Gonja press n-ŋɔ, for Dagbani press n-ŋɔ, for Guruni press n-ŋɔ, for Ŋmampurili press n-ŋɔ. Yes, a bɔra nyin bɔhim ma di bi nyama, a bɔhigu nyam ni ka ban karinni maa bi yɛn zaŋ Ghana zaa bala niŋ din ni. A'a, ma bɛ ni zaŋ shɛba bala niŋ maa ka bani n-dɔɣi ti ka ti zaa be Ghana maa. I'm not trying to be tribalistic here, like m bɔmi ni a nya understanding shɛli. A bɔra din be ka wula, a ku nya balli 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 di malila main dominated Bɛ ku yaa ni Northern region, what what tribe comes to your mind? A mi a ba, tinim bi kpuɣili ka di nyɛ difference. To bɛ di zaŋ Dagbanli niŋ, bɛ zaŋ eh ŋmampirili niŋ. Di bɔri din be ka wula, ŋmampirili ku tooi yɛli yɛtɔɣa ka a bi understand up to 70% of o dialect. Eh we will be okay with that. I'm not speaking for Dagbani konko. Northern tribes maa zaa, a ku tooi call customer care for lala two networks ŋɔ maa. Ti niŋdi enquiries, Airtel Tigo konko ka a yɛn call ka bɛ yaa for Dagbanli, a yɛn yɛli Dagbanli nyin press mi ŋɔ. Welcome to the Airtel Tigo Contact Center. For English, press 1. Wopɛ Twi a, mia 2. A yi bɔri Dagbanli, dihimi 3. Kɛha Danyemo, nyɛ 4 no. Dear customer, re-register your number with your Ghana card to avoid losing it. Dial star 404 hash and follow the prompt. Thank you. A yi bɔri internet package nima mini tuma, dihimi 1. A yi bɔri Airtel Tigo Money, pahimi suɣulo, dihimi 2. A yi bɔri nɛma, promotions mini tuma, pahimi suɣulo, dihimi 3. A yi bɔri SIM account lahabali mini maŋmaŋ tuma nɛma, pahimi suɣulo, dihimi 4. A yi bɔri ni a tum a maŋmaŋ tuma, ni dihimi 5. A yi lahi bɔri ni a wum menu ŋɔ yaha, dihimi 0. A yi bɔri a ni tum shɛm ni a ni di daabiligu shɛli dahin shɛli lahabali, nyin dihimi 1. A yi bɔri content manager, nyin dihimi 2. Bet eh, a bɔri bɛ a je bi yɛli numbers, bi yɛli numbers, bi lahi yɛli numbers. Saf ka Airtel Tigo dominatiri pam gba, bɛ a kana not here, it's about this Vodafone and MTN thing. So ti bi kamina nti tiri criticize ti yɛli ti episode maa yɛn niŋla short eh ti yaa ŋmɛri kuŋ tiri authorities especially n dan yaa na eh n yab naayiri n yab bimbila gbaŋ lana the two is kana together and to the overlord of eh Gonja land n yab Yogbun wura the two ni like These are the things like maybe bɛ dii bi kpɛri ya bɛ yuli like bɛ ni tooi bi yuli paali m bi shooyiri ba m bi niŋla binshɛɣu bee yi ban nyɛ paati kpamba bee yi ban mali gomnanti yaa it's time ka yi che ka ti lan call customer care maa ka ti gba language beni ti ku tooi force yɛri gbengbɛhili ti ni wumda because bɛ classify mi zaŋ gbengbɛhili leei northern language and it's not even a Ghanaian language it's not a Ghanaian language di mini English nim m be one line chana. A yɛn ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa so eh, authorities ti ti maybe niriba pam bi mi ni that's what is going on eh, hali shɛba miri nangban kpeeni ya ti nyɛ shɛba ka bɛ naai call bi mala the reason is that niriba n tiriba pressure hali ka ti mali di shɛŋa recordings ya o yɛn call mi ya ka ʒiya o bi wumdi bali shɛli o bɔrila ŋun wumdi Dagbanli and that is the case Ahmad Dagban oi aba ti daha ka office ku yɛn beni ka Northern tribe ka Dagbana Zabaɣa Guringa eh, ŋmanpiri nanima ka o ka office maa ni bee wahala di ku tooi niŋ. So di yi niŋmi a customer care maa maa bɛ train o mi every question ka a buhi o about service maa o yɛn mimi. Bɛ bɛ yi niŋdi shɛm maa nyami yi ti ba pressure hali a bɛ mi bi fixiri so a yi call ka ti zaya ni Dagbanli ka a yɛn bɛ yɛn ni a gbuba ka bɛ gili office maa n-nyɛ ŋun wumdi Dagbanli. He's not trained purposely for that so ŋun dini ŋɔ nyami a ni yɛn yɛli lala Dagbanli ŋɔ ka o yɛli ti o ka o mi gba yɛli a bukaata maa ni yɛn mali shɛm ka o yɛli ti a so di tooi zooya kaman at the end of conversation maa ka a bi nya perfect eh instruction shɛli a ni bɔra so it's up to you eh kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ eh Ti ni yɛli li Facebook eh comments mini binyɛra we are ready to read eh ma ti yɛliya yi di ni nyɛ shɛm ti ni mi li shɛm kaman how maybe di yi bi chaŋ ti a eh pɔhim zuɣu din yɛla bi to a gba ni ku set camera ka niŋ action a yi record so bi deeri di liɣiri eh a mi yi ku nya ka a yɛn zaya shɛli polo yɛra ti yɛrila din muɣisi ti ti Dagbaŋ zuɣu ti Zabaɣa zuɣu ti Nanuŋ zuɣu ti ŋmanpirigu zuɣu ka ti zabira eh ti bi turi so it's time it's high time ka customer care maa ka Northern languages be din ni. Yusuf Abu Turzong produce episode ŋɔ maa ka a nyari maa yaa Ghana binshɛɣu Dallas bɛ eh Dallas n za camera nyaaŋa ka di paara na ŋɔ maa ti zani kpe ka chɛbisi. Peace out. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.